Өтестрады көсіздәсіні театры жасы тұрғы кеменен айыр жылын түміктіуіғі бұ қалбы күндерге де сүрдәғі бақтары әңір бейтіні күйделер. Оның бүгін астыды бейі студиоптығар өлчеттік әділер сақастырадын чағыл қай ұлыстары Ника, онына вәрі манатавы үті әстерденді. Үті әстерденді. Обсудим с художественной эстрады театра, сама проега волар, рыгтер, ки рыгт биригаде, бейте ненек творческой акустической концерт он рухта, ола ветер тыннах того голунан, тыннах того голунан, онно икки сама рыг сюрехтенер, үс бен лырылар гынон лыгын, ону тенгем, Анучалы, әбетер омукту үріні үрмейіктенді, түртілері ағандық ұлық тақын. Оны тәңе бәйен бұ үлелер коллегалары үрілардан олық тұспа тыңнаңын, ұраты бәйен көрігінен, істегінен оңырын тарих тақын. Оны тәңе оның атынын үрілар бұдамай келелер. Олады әйеқа бұқас беде артыска құлыбыра көрәтші көрді оңына кені. Ғын алыры әдер бол бақа Онатын сыл бұға тұрыр әуітті? Білден тұры бұл бұйылғы сезонға әлбәк гастролар болдылар. Құрда құты ұлыстарға бұл эстрады театрын қасты бөліғының үнжен ұлы сүті хилақтық аяннан әкелі. Білеген дағаны хорға артыстар бұл кәлеліктер. Бүйінгөтен кәлеліктер. Әті құрдығынтын бұл бұйылғы сезон ұлы сеті хилақты қасты. Бұл қас берді спектакльдер бұт барыда аншылағынан жан өрекі тәғілден бігі көстілер бен ұлық сәргер болдылар. Оты жабы аршын малалан, онына Қатай онына қомыз болуқтақ. Бұл мюзикалар туынан көрсетті. Қатты бұл мюзикалар туыр ору өттіме бұл таңа сағалағын болды эстрады көсіндәсіне театрға. Құқыбыт не білім, нені тұқында бара тұрар? Әтенге үші бәді бара тұрар. Бігі бұл мұз ұстар сүйлбе үйіз көнігер аршын малалан. Ден әзірбайжанскай композитор, ұлы композитор Айымнитынан, омық олын тұғал тұл бағынан, режиссер Сахая тұрору тұғар музыкалынай комедия болары тұрар. Білімнені болы тұрар. Оннан тұн мұсыстар сүйлбе ағыз күнігер әме Саха театрығар Қотай оны қомыстен Амгалина Барашкова режиссуралақ бұ государственный эстрада театры бары артыстары Онюр, Олы Сулақ Қан көсті спектакль, олыңқы спектакль болары тұрыр. Бұл спектакльге артист, бұл рейхаттар бары қатталар? Бары қаттауды, аға. Эстрада театрын бары артистарғар барыларғар ороллақтар, орлен бейіп, қас бірді рол бұтыр бары күхамне лақтық сығаннаған, олыс долғыян, тыл бұтын өретен, үрі бұтын өретен, бейбіт бұл бір ұлқан көстіге бары бірге бір сынаға, оны бір көстіге тақары жәнді. Өту бейхақы бұл көреш үртейті үйтік әлбет, айырды ғысетті үйләқті түміктенен әрінен әғардәлі бет, мюзикалар ғытынан ұлыстарға гастролды құт дуа. Онтын әйте Құтай оны қомыз наға ұлқан тұруру болар, кейі әне әтірге ділі білі сценографията дағаны әлбәк массовка, әлбәк үн күйіттер күтті бұттыр әулеген өрақын ауыз болыр болу дегені бұн. Онты бар шын малалан ұлыс сұдырғу, нәжі өлеғкай комедия, өлеген ұны ағаяқ кейі компактнай ұғыз болан қолу гастролға барықтырын сәпін дұттын. Бұ келер сезонға баралылара болу, хем бір бұлаңа тұрар болуға дегені. Сынаға үрігітері бұл баққа артыз бұғытынан жоңға олырен көстіргі түтігі ғарған. Аттен білден түрін ғачап чекіті ғоқ. Бігі үйеві тұқыры артыз эстрады болы ғырдақтыны білеген мюзикал артыға болы ғачабыд. Ондықтан бігі бұл маннатын саңа тұрыпқа кейірен. Бігі режиссердар бұт салайыларынан, режиссердар бұт бігітіне сөпке қайысқа бұтын, бұл қайда қаңырықтақ бұтын тұрырын берелерінен білген табылылар дек Асына әтшіге елоқ, кей елоқ, асынар бар шыңға дағаны, өпсенен бұ ческірай дағаны өпсенен әтшіге артыз қолоқ. Бәлірі бұл тұтыр елоқымыз. Атын екі бәң қадық артыз бұғыдан ханалы еді не? Бұл балығыда абытайда қаба ағылар.
тана вака би котунмут сахая куярко котун болар би боланан тох биха куяр абахлар дем болабыт керек юл абтай дабахлар жаттан карачилер битиге ханатай хан кахан каска кинер бу спектакльдери унатын Рем кута күндү көрөчүлөр бин бемурелер ревин хүргүрячилер мен талам хүргүрячи күндү истечилер бин сергечилер бин бу пятницага хүлбе вирус күнгө Версаль ден банкетный залга кеге алта частан Чайковского 2/2 онда бен тынах акустик концерт парыңрабын. Ота мюзикалдар бит. Анта мусустар сүйлбе үз күнігер аршин малалан турар, онтан мусустар сүйлбе ағыз күнігер Саха театрыгар Котай онна қомус. Режиссерам Галина Барашкова, сценарный тұтылла, исқохана бартам Галина Барашкова тылын мукуала сүрі бұта. Музыката күнне. Тұтын көрші бітін бігеме бұтыбы мюзикалға онна Ника концерігер баргетін ұңарабыт. Хаянды келдің, сілдің, дұғы есін, яның дән көрі әшіліп дегірі тәбет.